Hörð vinstri beiga, hægri beiga, fyrir geði. Þetta alltaf neðarlega til að byrja að beiga þeim. Nú þetta bakk. Það kostar bara svo. Og við erum ekki að tala um eina törn. Refsing. Refsing. Við erum gott að lega að lega í stegum. Þetta var áhugavert. Og áður en að velti að þá tók hann tíman 28 sekúndur sléttar.